Horas marihita saluhutna. Di hamuak kamanami duhot inanami manang didia pihamu maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorakso tatangihon hata ni Tuhata jumulu mahita martangiang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Berita nauli nagabe jamitan di mingguta minggu pa-22 hodung Trinitatis. Ima natarsurat di Rom bidusada ayat 10 rodi ayat 17. Dohot topik berita nauli na paibaruhon. Injil yang membaharui. Hujaha marihita songonom mahatan itu hatta. Aidang na hu hailahon berita nauliih ay haguguon ni debatadui paluahon nasana porsea halak Jahudi perjulu dungi do halak Junani ay dipapatar do disi hatigoran ni debata nasian haporsiaon tu haporsiaon hobar tu natar suratian na mangulu do partigori hinorhon ni haporsiaon na. Ima hata ni Tuhata. Di hamuak kamanami dohot inanami tardok intisari pangajaran ni Apostel Paulus do turpukon. Atik peholad 2 ayat alay macay gudang do hinakamna. Macay gudang makna do parsiajaran nabui tauhal siani. Nagabi sitiopota songon sihuton Kristus sita. Pinomat adong matuluhal na buita putihin wa eksya trupukon na parjulu ima taringot tu berita nauliih tentang Injil. Taida disi sian padohan ni Apostel Paulusi begitu sentralnya Injil di hilala Apostel Paulus. Di do Apostel Paulus berita naulii haguguon ni debatadui paluahon nasa na porsea halak Jahudi jumulu dungi do halak gorik. Injil adalah kekuatan Allah yang menyelamatkan setiap orang yang percaya. Molo didok di sob berita nauli Injil Evangelion manang na jujut tabige didok Evangelium tentu tak tersirak kita sian pamarita honon taringot tu Jesus Kristus na sinuru ni debata nagebesi palua hajol mau. Lapatan na berita nauli berkaitan langsung doi tuhal na paduahon na naing idotan non sian trupukon ima taringot tu haluau ni sadiri. Hamak kadongan ketika orang-orang Yahudi dan Yunani atau non-Yahudi menganggap bahwa Injil itu tentu yang di dalamnya pemberitaan tentang salib Kristus adalah suatu batu sandungan dan kebodohan, justru saat yang sama Paulus menyatakan kebanggaannya dan kekagumannya terhadap Injil itu sendiri. Songon nanidok na di sada Korin sada ayat 10 sadai ketika orang-orang mengatakan bahwa pemberitaan tentang salib Kristus itu adalah kebodohan, justru bagi kita yang diselamatkan menurut Paulus itu adalah pemberitaan, itu adalah kekuatan Allah. Haguguon ni debatadui. Di somma taida parasingan ni pangatusion ni Apostel Paulus do takahalak Jahudi nang halak gorik halak Junani taringot tu berita naulii taringot tu silang ni Kristusi. Hamak kadongan porsia mahita sahatu tikion terus dupe saya dong nama mereng silang do berita naulii songon hautoon manang pargasipan. Alani muluadong tabigi na perpudio mandok pabua di salib itu ada jin kafir. Hupikir bagian niya kahalak naoto dohot nalaw mago songon nanidok ni Apostel Paulus idoi.
Alani dak pola longang rohat tadi si, jaladak pola hacit rohat tadi si. Niang dak tatangyakon adong aka pebenci dohot aka pengejek salib ni tuhatai. Alai manang buhape dang bui hodo tadang adong. Ati bohado justru labahat aka penghina dohot aka pengejek salib Kristus tutiki na perpudio. Alani ikon toktong dohita marmanat. Na paduahon nanaing idota sian trupukon ima taringotu haluau ni tentang keselamatan. Molo dihata aslina di dok soteria jala sianima anon jupa hita padohan soteriologi manang teologi keselamatan. Jala oddo sada pokok teologi ni Apostol Paulus. Satiki haluaun manang keselamatan adalah hal yang sangat dicari-cari orang. Songo dia do asa malua jala dapotan haluau ni. Berkembang do pemikiran satiki pabuah haluau ni nabui doi didapot marhite-hite habisuhon ni portibion filsafat Yunani dohok marhite-hite na mangulahon akapatiki. Jala songon nataboto macai tibudu kedudukan ni filsafat di zaman ni Apostol Paulus. Suak songoni nang namangulahon patik sian horong ni halak Yahudi. Asa akan naung makanguluhon filsafat Yunani dohok naung marsitutu di patik ni debatai gabe dirajumina sida do haotoon berita nauli taringot tu silang ni Kristus na binaritahon ni Apostol Paulusi. Ima songon naung tadok nakiningat di sada Korin sada ayat 10 tutuluh sadai. Asa pemahamanon ma na melatar belakangi konsep pemikiran ni Apostol Paulus taringot tu haluau ni, taringot tu soteriai, taringot tu keselamatan ni. Di ida jala dihaporsiai Apostol Paulus dang adok kaluau na asing. Ia so holan siat debata marhite-hite Yesus Kristus. Songon nidok ni si Petrus asadang adong haluau di bagasan manang ise na asing. Aidang adong guarna asing ditoruni langit dilehot tu jolma perhitiata tu haluau ni. Budi nota jahadi ulaun 4 ayat 12. Hama kadongan saha porsiaon tutu dak segampangi di jalo jolma pemikiran ni Apostol Pauluson. Nang saha tutikiope perdebatan tentang keselamatan manang perdebatan tentang haluau ni toktong dope masa jala idua nomuse na taida di abad pasapululimahon manang di abad pasapuluonopon dina masa gerakan reformasi gereja na niuluhon ni Dr. Martin Luther. Hama kadongan saha porsiaon yang membuat kekristenan itu unik, membuat kekristenan itu berbeda dan tidak jarang membuat orang Kristen itu menderita dan dianiaya, yaitu tadi kepercayaannya kepada Yesus Kristus sebagai juru selamat manusia. Semua agama percaya bahwa Allah adalah Khalik atau pencipta langit dan bumi. Sudidu porsia disiate. Dan semua juga agama percaya tentang adanya roh dari Allah. Tetapi hanya orang Kristenlah yang percaya bahwa Yesus Kristus itu Tuhan dan Juru Selamat. Yesus adalah segala-galanya dan kunci dari seluruh kepercayaan orang Kristen. Buasa didok kunci kepercayaan orang Kristen. Ya, karena orang bisa mempercayai banyak hal, tetapi kalau ia tidak percaya bahwa Yesus itu Tuhan dan Juru Selamat, ia bukan Kristen. Kekristenan seseorang pertama-tama ditentukan oleh itu, bukan oleh apakah ia orang baik, apakah ia orang saleh,
apakah ia seorang dermawan dan lain-lain. Tetapi apakah ia percaya bahwa Yesus itu Tuhan dan Juru Selamat atau tidak? Perbedaan yang paling dalam dan paling mendasar antara kekristenan dan agama-agama yang lain, ya intinya adalah mengenai keselamatan. Semua agama berbicara tentang jalan keselamatan. Semua menghendaki supaya orang selamat. Hanya saja mereka tidak tahu jalannya, tidak tahu bagaimana caranya. Karena itu, inti semua ajaran agama adalah mengajarkan jalan keselamatan itu, memberitahukan cara supaya manusia bisa selamat. Kumpulkan amal kebajikan sebanyak-banyaknya, kosongkan diri dan buang semua nafsu kedagingan. Laksanakan hukum dan upacara agama secermat-cermatnya. Kalian pasti selamat. Itu yang diajarkan agama lain. Tetapi kekristenan tidak mengajarkan demikian. Kekristenan itu mengajarkan bahwa ia harus selamat. Hanya saja dia tidak bisa, dia tidak mampu menyelamatkan diri sendiri. Ibaratnya kalau seseorang berada di dasar jurang, ia tahu bahwa ia harus berusaha sekeras-kerasnya untuk bisa keluar dari jurang itu. Hanya masalahnya ia tidak mampu. Disinilah bedanya. Bagi orang Kristen, satu-satunya jalan supaya bisa selamat adalah hadirnya seorang juru selamat. Artinya yang kita butuhkan bukan guru selamat. Yang kita butuhkan adalah juru selamat. Kalau kita sedang tenggelam misalnya, yang kita butuhkan itu bukan kursus berenang, ya kan? Yang kita butuhkan adalah orang yang terjun dan mau menyelamatkan kita. Artinya seorang juru selamat. Jadi sian pangetusiono dota boto buasa songoni Apostel Paulus membanggakan berita naulii haguguon ni debata paluahon na porsea. Tanpa Yesus yang menyelamatkan kita, betapa banyak pun yang kita tahu, kita tetap saja akan binasa. Lapatan na asa malua jolmai ala Tuhani sendiri do na paluahon. Tidak ada jalan lain. Orang Kristen juga percaya bahwa Tuhan bukan saja mampu menyelamatkan, melainkan juga mau, asal kita mau. Jala marhitiom mahita barani madok, agama tidak bisa menjadi juru selamat. Iptek, ilmu, pengetahuan dan teknologi juga tidak bisa kita andalkan menjadi juru selamat. Hola Yesus do si palua. Hamu kadongan saha porsiaon na patuluhon na buitaida siya trupukon ima isido na malua. Siapa yang selamat? Molo didok nak kiningan Jesus do si paluai isido na di palua. Didok nak kiningan di bagasa trupukon paluahon nasa na porsea. Berarti haluau ini terbuka doi itu sudah colma tanpa melihat siapa dan dari mana asalnya. Baholan itu tu didok jumulu halak Yahudi dungi do halak Gorik manang halak Junani. Jadi haluaon na pinatupan itu hani universal doi. Intina tu nasa na porsea. Namar lapatad doi doho duau di palua. Dohok dohamu jala sudi mahita taruli di haluau ni asal mahita porsea di Tuhani. Hamu akamanami dohot inanami molo turpukom madok berita naulii hagugoon ni debatadui paluahon nasa na porsea. Kekuatan Allah menyelamatkan setiap orang yang percaya. Sian sisi na asing topik ni mingguta madok berita nauli na paibaruhon Injil yang membaharui. Sada pesan na naing
pasahaton na tuhita marhite topik ni minggui ima asa tapaluas berita naulii paulihon pai baruhon nguluta. Proses pembaharuan apapun di dalam diri kita, apalagi pembaharuan gereja, ikoma marujahan tu berita naulii harus didasarkan kepada Injil. Marujahan matuhatani debata sehingga hidup keagamaan kita itu betul-betul keluar dari hati yang tulus, tidak hanya sekedar formalitas, tidak hanya sekedar ritual belaka, tetapi betul-betul keluar dari hati yang tulus. Berdoa misalnya, ya berdoa dari hati. Berdoa bukan untuk pamer, bukan berlomba untuk merangkai kata-kata. Ima nanidokna Injil membaharui. Jadi molonunga mangulu hatani debanta di sada-sada halak martangiang ibana tong dak terpaksa beate. Dang naso terjua bi ala dang adong benaolo akhirna ibana mak toy petaho au pe inna rupane. Iya sui adong do jolmon martangiang sehirana naing show force demonstrasi asa diduk Jesus molo martangiak kamu lau mahamu tu kamar, tutup kamari, hicuin. Dalam arti disi dang naik sehol di kamar hitam martangiang daong. Alai asa butul-butul do partangiang otai. Dia dan naik patudu-tudu hotu hala. Namangihut kalau selama ini atau dulu kita memberi dengan terpaksa, dak terjua. Lalu setelah mendengar Injil Tuhan, ya memberi harus dari hati. Songon nanidok na di 2 Korinsia ayat pitui, genuk ma niojar rohana, unang ma sian na muruk manang sian na so terjua. Yesui unak pola diboto tanga si habirang na nilehon ni parsiamu. Idu tong molo akan naung pinay baru ni berita nauli. Songonido na mengampuni besia rohana matto. Unang duala di desa-desa kate. Tong musi terpaksa. Sian na jarak kiamat dok mauliate dung di jalo ibana berita nauli dung di bege ibana hatani debatai gabe oloma madok mauliate. Bersyukur juga demikian. Selalu dia bersyukur. Alai unak patorus cuate. Unak sudah disyukuri. Medebu pedongan na. Tong disyukuri. Syukuri. Pokok na gudang dope. Pinay baru ni berita naulii. Alani tapaluas ma berita naulii. Pai baruhon nguluta. Hamo kadongan saha porsiaon apala topet di minggu sadarion ima perningotan ari reformasi. Jala ternyata nunga marumur 504 tahun sadarion siat tanggal 31 Oktober 1517. Salah satu tokoh na paling berpengaruh di pergerakan ini ima amata Dr. Martin Luther. Tutu molo tataringoti reformasi dak sukup partikian na cepeko di hita laho mengupas tuntas sudi perjalanan perjuangan ni Martin Luther dan kawan-kawan. Sahatu na dilohoton na sida 95 dalil reformasi di pituni gereja na di Wittenberg, Jermani. Alai sada na pasti pergerakan ni Dr. Martin Luther bukan tanpa sebab. Naung dibering ibanda do na salilingon, ado nga ka penyimpangan pengajaran dihuriai sendiri, antara lain taringot tu penghapusan dosa, pembenaran,
juga tentang keselamatan na sohob barbe tu hatani debata na tersurat di Bibeli. Artinya dengan dalil-dalilnya Luther bukan melawan ajaran gereja Katolik. Yang ia lawan adalah pelaksanaannya atau prakteknya di lapangan. Jadi inti perjuangan ni Martin Luther ima paulakon sude pelaksanaan ni keagamaan ni asa marujahan tu hatani debata dengan slogan Back to the Bible. Mula ma tu hatani debata. Jadi pemahaman nong manirpang manang manibil sian hatani Tuhanido nanyalona. Mula ma tu hasitongan ni hatani debata. Jala songon nataboto turpukodo sada ujahan ni Martin Luther patupa gerakan reformasi. Adong matulus slogan na terberita sian perjuangan na ima na nido na sola fide holan merhite haporsiaun na do partigori mangulu. Orang benar akan hidup oleh imannya. Jalan apa dua hon ima sola gratia holan asini rohani debata sabingdo ngulu taon. Jalan apa tuluhon ima sola skriptura holan hatani debata na tersurat di Bibeli do o jahata mangulu dohot mangula. Boha nga marujung paraluan ni Martin Lutheri daung dope songon nanido naido Ecclesia Reformata sempre reformanda. Gereja reformasi akan selalu mereformasi dirinya. Alani tugas tanaman waing patuluson cita-cita reformasi i asasikop atong margugu mahita patulus sosa marhite na marujahan Tuhan tani debata. Amin. Martangiang mahita. Mauliate ma dihatam na kubigi hami jala paurat to may dihami. Pargugui hami Tuhan mangulahoni di bagasan ngulu ni sigarupari. Jalo matangiang nami marhite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin.